Bonjour, bonjour. Bon, misy vidéo hely ataoko, juste hitanareo volaniko en tant que transmetteur, za koa mahazo information mila authentifieko, zegny za tsy mandefa information za koa tsy sura. Misy document agny soi-disant nalefany ministère des affaires intérieures, je sais pas quoi. Za fa mivolagna aminareo, c'est un fucking. Azonareo zegny, possible areo izy io, reo boka olo fetsy. Ataonjao le document io, comme ça, monsieur le maire Jean-Luc Javolidziara fanagazava, za menacendreo, comme ça izy miboaka. Vandy igny, izy nagnino, tsy mangala coup de téléphone, soit magnaboaka raha marigny, ty document io fa natoa reo nagnano karaha igny, vandy igny. Azonareo zegny, tu vois. Donc, information koa azonareo, kaza diffusena karaha io, tu vois. Ya mety diffusenareo fôtiny comme ça olo mahefa, faux document izy ty, faux document, fa hitantsika tsara fa vandy igny, reo fetsy volaniko aminareo zegny, comme ça monsieur le maire andeha hiboaka, direct éliminendreo. Donc, kaza matoky le information zegny atao hoe transmetteur mila authentification de message. Azonareo, mila tsara ino amy message ao, aika document karaha igny, flou be zay izy, voilà. Donc, le problème atsika zio fa nandeha lavitry, amindreo fa raha nataony Rakotobe igny fa tsara igny, igny namatsika igny. Donc, atsika zio mila mihetsiky, Ambilobe, Ambanja, Nosy-be, Tsolehara, jiaby tany mila mihetsiky fôtiny andeha hagnano comment ça, ivory Antananarivo niany fa hitandreo fa ireo baka avaratra aty zala commence mihetsika e, karakory ataotsika, siko reo hetsiko loatra, fa analizenareo boka raha ty ataondreo, siko reo hetsiko loatra, rongina ty tsaotsika very place, donc tsy maintsy hetsiko koa reo. Bon, c'est pas grave, fa atsika fo, fa naboaka atsika fa atsika io fo. Eran'ny Madagasikara volaniko zay, eran'ny Madagasikara tokony mihetsiky izy io, voilà. Fa tsisy démocratie, fa nalefako vidéo jiaby amin'ny communauté internationale, fa nazavaiko tsara amy TikTok jiaby partout, fa maro mamaly fa tsisy démocratie ao a Madagasikara. Olo andeha juste ivolagna, alohatsika andeha hagnano manifestation, za zotsika, tsy possible izy andeha enfermenareo, tsy possible zegny, izy tsy armé, natoa reo zio mivolagna, mavozony areo, il faut que la peur change de camp volaniko aminareo zegny. Natoa reo zio mivolagna, tsy mahazo mitondra tenue maramila, tsy mahazo mitondra, dikan'zay la peur est dans leur camp, dikan'zay tanatsika io fo, io tsy ambelatsika reo, tanko tsy aboakandreo meratsika, tanko taboakandreo Rakotobe, c'est izy nagnano fa naboaka, fa atsika misy leader, volaniko aminareo zay, zio kaza mivolagna fa tsisy leader ao a Madagasikara, tsisy leader atsika boka avaratra, nisy fa atsika fo mbola agnatin'ny lohatsika mbola mivolagna mavozo, tsisy olo tsy mavozo volaniko aminareo zay, tsisy olo tsy mavozo, izy za raiky nandeha tary niarreteny firy gendarme, firy police, firy militaire. Azonareo zegny, donc continuetsika, c'est comme ça, karaha anao magnano, je veux dire, ultra trahi maventy iny, tu vois, anao mivolagna fa tsy vitako toy niany, mbola vitanao fo, hitandreo fa misy impact be raha nataotsika, fa atsika tsy mi-abandonne, on va pas les laisser, zegny volany interne, on va les chercher jusqu'à dans leur tombe, reo tsy ambelatsika volaniko zay, reo tsy mila miala io, tant que vola nangalarindreo, que ce soit Ambilobe, eran'ny Madagasikara mipody eto a Madagasikara, ireo tsy ambelatsika volaniko aminareo zay, tsy ambelatsika, donc olo jiaby zio fa etrika fa c'est le moment, fa lera zio atsika jiaby mila mihetsiky. Zay d'accord, lanceur d'alerte, zay volagna aminareo zay, tu vois, zegny volaniko, firy olo nivolagna taminaka, avy ety anao magnano leader, zay mila lohany, eko fa atsika gasy, surtout atsika boka avaratra aty, ndray misy leader zegny, atsika malaky mivadiky koa, maro koa mbola miasa ao, tu vois, tsy olo jiaby volaniko zegny,
mbola maro koa mbola tia hetsiky mbola tia hagnano raha zay mivolanko amezantsika courage olo jiaby atsika tsy mandoaliky volanko aminareo zegny ary kazakivy atsika kazakivy io liberté tsika Madagasikara io tsy maintsy azotsika fo io maro tanàna niady fa atsika niany fa leader atsika leader erany Madagasikara naboaka atsika boaka varitra fa atsika koa mavita olo araiky fo nihetsiky ro jiaby fa mianamboetry donc on y va, on lâche rien. Fa karaha zegny, karaha anao mandeha la guerre, karaha anao magnano sport, on lâche rien. Menacindreo, ampoditsika amindreo. Intimidation ndreo, retournetika contre reo. Azonareo, donc, personne n'abandonne. Za tsy mila olo volagna, zay ndoalika, zay fa kivy, non. Non. Olo jiaby mandeha. Nagnino, olo araiky nandeha tanke. Izy navita ke, atsika jiaby mitrangana ke, atsika tsy avita. Juste atsika, manque un peu de stratégie fa izy naboakany Rakotobe lalagna naboaka en plus professeur naboaka lalagna i amboa andeha amboatsika tu vois donc tout le monde je veux personne dire za fa zay kivy Madagascar ty fa tsy rarineky fa non tout le monde bouge tu vois zay olo manambanatsika magnano live mivolagna fa diso aloha nareo migana igny tsy jirentsika igny ambelatsika afara ao fo izy atsika ndraiky toujours aloha atsika toujours aloha azonareo zegny donc atsika toujours aloha izy nagnabiagna lalagna karaha Nelson Mandela nagnabiagna karaha zay mivolanko Jean-Luc Diavolojara andraiky Rakotobe aboanareo zegny taketsika azy eo atsika tsisy mila raha hafa eky mila boaka olonay izy koa tsy aboakanareo ça va être votre problème et votre faute raha mandalo zio à Madagascar zay mivolagna moramora tseky anareo firy fois za mivolagna zegny teto za mivolagna attention anareo il y a des limites à ne pas dépasser anareo même dépasse anareo fa hors la loi baka anareo fa hors la loi justement Marco justement iro volanko aminareo zegny tokony mandiniky zio fa zay tsy agnambela heky zay tsy agnambela zay volanko sitranatsika mifandefitry magnano raha mazava magnano raha transparent madio magnaraka lalagna tozay atsika anginy zay volanko Tuleara fahitanareo raha nataony Diego igny fahitanareo anareo Tuleara volanko zegny anareo tokony exemple anay fotony anareo to iska mivolagna ro Tuleara tsy mety kitiagnareo ndre zay mizaha zay amizay anareo ino etsika ataonareo atoato zay fa mihetsiky lideranay fanafodindreo fa zay tsy mandoaliky erany Madagasikara volanko zay Madagasikara ino tsika jiaby tsy ny dinosaure de politique mamono atsika donc atsika jiaby mila mihetsiky za mila mahita Tuleara mihetsiky za mila mahita Fort Dauphin mihetsiky za mila mahita Nosibe mihetsiky zava Nosibe exemple fangalarindreo olo andeha fodifodindreo donc mila mihetsiky koa nareo Nosibe Ambilobe za fa matoko fa commence mihetsiky koa Ambilobe ao Ambanja erany tany eto Madagasikara jiaby mila mihetsika atsika fa hitandreo fa atsika leader fa mavozy ro misy réunion Antananarivo fa mavozy ro boka varitra fa mihetsiky zio karakory ataotsika zio mivory ro andengala raha niedivatsika donc atsika jiaby erany Madagasikara mitsefa eto za tsy mila olo mivolagna zay fa hempoka zay fa kivy non lera atsika mahazo agny lera avenir atsika michange agny yo possible atsika kivy fotiny vola latsika karaha tsy etsika igny azonareo zegny mihina atsika io atsika mivolagna ty raha nakivy za ty raha namparary za karaha anao magnano sport vanko aminao zegny marary anao koa fa ava l'arrivé anao ravoravo zegny mampitomagny olo jiaby magnano grand raid magnano raha jiaby c'est un exemple raha volanko aminareo zegny donc tsisy olo mivolagna zegny za tsy mila maregny olo mivolagna fa nisy faute nataon'olo i on s'en fout izy fa nagnano faute-nazy ataotsika leçon-tsika azonareo zegny donc erany Madagasikara anareo Tuleara za miambigny anareo Tuleara zio eko anareo toujours miaraka aminay toujours anareo tsy miabandonné donc za miambigny anareo Tuleara zio
za miambika anareo Toamasina, Majanga, comment dire ça, Majenga, Fianarantsoa, erany tany jiaby volaniko jusqu'à Tananarivo, mila mihetsika atsika jiaby. Io tsy vitan'olo araiky. Zegny raha tadiaviko mon frère Percy, za mila olo jiaby zio a Madagascar, leader atsika jiaby na fodindreo Jean-Luc Diavolojara ndraiky, za miambiny koa Christian Fakanjo mivolagna, izy fa nivolagna, za miambiny olo jiaby zio. On a un exemple là, fa hitandreo fa atsika koa mihetsiky raha jiaby mandeha. Azonareo, donc zay fo vidéo naka malakilaky niany vers midi koa, izy koa fa maregny nouvelle za mandefa vidéo là. Zay volaniko za tsy agnambela, volaniko aminareo zay, ary za agnano vidéo menasinareo tsy jireko. Za fa mivolagna aminareo zay menasinareo tsy jireko. Fa maromaro raha hitako fa tsy araiky ty volaniko aminareo zay ampandohaliky zao. Jamais de la vie. Tsy ty ampandohaliky za fa aboanareo olobenay ary leader anay. Anareo Diego boka nitady leader. Leader anareo na fodindreo. Nagnino anareo zio mangigny. Nagnino anareo zio mangigny. Eko anareo tsy mangigny, misasasa ataotsika fa allô. Tout le monde debout. Erany Madagascar. Ok, merci. J'étais un peu le matin comme ça là. Aznaro, yo amzay za mavita milomay. Za tseniko nandeha lomay fa yo za mavita milomay amzay. Voilà, donc personne n'abandonne. On abandonnera quand on sera mort, mais pas pour l'instant. Aznaro zegny. Zio mbola tseny, au contraire, zio combat tegna izy. Izy combat io volaniko aminareo zegny, izy koa tsy mahery, mafana zo, tsy sirony. Tsy sirony zio. Izy koa raha jiaby latsika agnabony, baka agnabony lanitra eny, tsy sirony. Anao mandeha miasa, admettons, anao mahazo salaire anao, anao ravoravo, hainao fa angovinao nagnano izy. Dikan'izegny, angovitsika, mangala liberté tsika Madagascar ao. Fôtony atsika tsy libre volaniko aminareo zegny. Atsika Madagascar ao mbola tsy heniky libre. Indépendance iny club 48 fa tsy indépendance iny malagasy. Donc, erany Madagascar, mila mihetsiky jiaby. Tsisy olo mandoaliky zegny io. Tsisy olo mandoaliky, tsisy olo kivy zegny. Anareo mama, anareo dady, anareo, allô, mifoaza, allô, defa teninareo, karaha anareo magnano 8 mars igny. Karaha anareo magnano 8 mars igny. Allô, niany ty tsy 8 mars fa angala liberté nareo. Aleva salovagna anareo, kisalinareo jiaby igny, miboanareo, magnano goma. Azova nde arrêter anareo. Tsisy olo miarrêter anareo io. Anareo koa la base, atsika jiaby koa miady volaniko aminareo zay, raha io azotsika fô. Fa ahitandreo, atsika intimidendreo. Au contraire, ro mavozy fa amagnano intimidation. Tsy mahazo mitondra tenue maramila. Ke zay fa dalan'ny maramila ty ke. Zay zio andeha agny ke. Firy tenue naka maramila ke. Za tsy mahazo magnano tenue maramila. Letsaia. Maintenant, anareo koa andeha commande lamba andeha ataoko. Slip andeha ataoko andeha commander nareo. Mais vous avez vu ça. Donc, yo tsisy olo mavozy vlan. Tsisy olo mavozy. Voilà. À midi koa tsika magnano vidéo. Merci maraindray maromaro anareo dès le matin comme ça. Merci. Voilà. Tsilehary, za miambigny anareo.